当にフェイントがうまい選手ではあります。スバイクを聞いてきちゃいます。Matapos matalo sa unang pagkakataon ng tinaguriang striker ng Beruela Agosan del Sur na si Jason Bison sa pinakauna nitong pagdayo sa bansang Japan, at ito ay laban sa kasalukuyang kampiyon ng WBA na si Saigo Yuri Akui sa taong 2023. At matapos ang 10 buwan ay bumalik ito sa bansang Japan na puno ng determinasyon, at maski ito ay minamaliit sa bansang Hapon ay hindi ito nagpapatinag na maabot ang inaasam na titulo at kakaharapin ang kasalukuyang kampiyon ng WBO Asia Pacific na si Ryuya Yamanaka sa 12 round bakbakan sa Light Flyweight Division. Ang Hapon ay may impresibong karta ng 19 wins, 6 na KO at 3 talo. At habang ang Bagitong Pinoy ay may bitbit na karta ng 10 wins, 6 KO at 1 talo, sa labang ito ay sobrang dihado sa kabayan na halos walang naniniwalang ito ay mananalo sa laban dahil natalo na nga ito dati sa kanilang pambato sa Japan. まあそんな中で山中ピールができるんでしょうか。第9の防衛戦、山中ピールが赤いグローブです。本当は全く違う感じで出てくる。ちょっと好戦的ですよね。山中リーアの方は基本的にこう距離をうまく取っかけながら戦う選手ですね。非常にフェイントがうまい選手ではあります。大きく振ってきました、ジェイソン・バイソン。 山中伸介が見えているようですね。見えてますね。しっかりと足で外しながら、うまく戦えてますよね。相手のジャブはもらわない位置です。これは右、ちょっとバイソン。ジェイソン・バイソンも大きく振ってきます。立ち上がりからちょっとエンジンはかけ気味に来ています。挑戦者のジェイソン・バイソン。距離感です。1ラウンド目なんで、アッパーから来たですよね、お互い。近くなったら頭を中に入れて、もっと距離感に憧れて、 もう中学生ぐらいですね、14歳ですか、新生児の、覚えてます、覚えてます。本当に子供、14ですもんね。ところから神戸まで通って、でしょうね。いいですね。紐かいで入るから、積み上げてきた山中選手の積み上げてきたものがあるわけですね。ここも足を使って、左のジャブ。山中選手のペースになるんです。うん、だけ外すかブロッキングで顔ではもらいたくないですよね。なるほど。スパイクを聞いてきちゃいますもんね。あっ、これはちょっと効いていると。 Sa sobrang kampante ng mga Hapon ay nalimutan nila na may malabakal na kamao ang mga Pilipinong boksingero. Kaya nang kumonekta ng solido sa kabayan sa isang right uppercut na direktang tumama, ay bumagsak kaagad ang Hapon sa laban. Pinilit mang tumayo ng dating WBO World Champion, pero hindi na talaga nito kaya, kaya itinigil na lang ang laban. At pinanalo ni kabayan ang inaasam na titulo ng WBO sa isang impresibong knockout sa round 2. アジアパシフィックチャンピオンベルトを腰に巻きます。ちょっと逆になってますが、蹴るということになりますよね。